U miẹn message ni vbe ẹgiẹ? U miẹn message ni send gie wa? Okay, wa ke sẹ la ne kpo delete ọni message na ra, gie mẹ mu vbe ne kpo. Ẹye. Elo, u ke delo? Okay, mẹ vbe ma be, oje ne ni miẹn vbe rre kpo, na rre kpo. Go on. Okay. Okay. Fidelia. A gha mu ye erha, olu erha. Usọ. Usẹ mi gue. A ba wẹ ghe erha. A ba wẹ ghe erha. Okay. Okay, okay. Okay. Eni kẹ. Ẹdo hia wa bo khian o. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ọ ikpẹdẹ ne Ogieha vbe uwu uzọla na. Wa hia ba van o. Wa bo ta o. Wa bo wiẹ o, do a dẹ vbo, do a dẹ vbo, do a dẹ vbo, do a dẹ vbo, do a dẹghẹ ye. Igie otu uwa hia fẹfẹfẹ. Ẹdo ne vbe erha mwẹ, Ẹdo ne vbe iye mwẹ. Yayi uwa hia ma, deghẹ odẹ ma, deghẹ owa ma, deghẹ emọ ma, deghẹ amwẹ ma, deghẹ ọdọ ma. Ẹki ne uwa do, deghẹ ọ de fiọ, deghẹ egbe rran uwa. Yayi ima hia ye rre agbọn, vbene Osanobua imwamwa rẹn yi. Ọlọghọmwa khian wa bọ Osanobua ne ọ lahọ ne ọ gi ima ye etọ, ne ọ gi ima ye ekpẹ. Etu Ẹdo ne ẹvbo mwẹ, I ru ẹmwẹ uwa o, ẹmwẹ uwa ye mwẹ o. Emwi hia fẹ ne ima ru uwa agbọn, ọghe Ẹdo ẹre ima mu kodaro vbọ. Rhunmwuda vbo, Osanobua ye ima na dia agbọn, ọ i ye ima na dia agbọn, Ẹdo ọ wẹ ne imẹ la rre. Deghẹ ọ vbe la rre, ọ vbe a rẹn ọyẹn vbe ho ni la ẹvbo ọvbehe rre. Sokpan Ẹdo ni la rre na, irẹn ho ne imẹ la rre. Rhunmwuda ọnii, I vbe mu ọghe Ẹdo mwẹ vbe orhiọn. I vbe mọ ọghe Ẹdo, I vbe bọ ọghe Ẹdo, I vbe winna ye ọghe Ẹdo, I vbe gua ye ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ne iran Osanobua vbe bẹghe ẹre wẹ, vbe ru ne ọ sẹ mwẹ egbe, vbene ima re vbe rre agbọn na. Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ tan ne ima o. Ẹhẹn, ọ gia na erhunmwu ne a ya suẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, wẹ sẹ Baba ye ẹdẹ ne ọ gbe na, wẹ sẹ ye asọn ne ọ la gberra, wẹ sẹ ye ovbe kevbe ikẹtin ne u rhie ne ima vbọ, ma vbe kpọnmwẹ ye orhiọn mwẹ mwa owiẹ na. Wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan. Emwi hia fẹ ne a yan agbọn na, wẹ ọ yan rẹn. Vbene u vbe na rhie ẹdẹ ne ima, u vbe rhie agbọn ba ma agbọn, rhie ẹdẹ ba ma ẹdẹ. Lahọ gie ima vbe sẹtin ru ẹre vbene uwẹ gualọ. Ne a ya rhie iyobọ ye ẹvbo mwa. Ẹdo mẹ la rre, lahọ Osanobua rhie iyobọ ne imẹ ne imẹ vbe ya rhie ne Ẹdo ne imẹ la rre, Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Da dọghọ ọ guan ye ẹgẹn ọnrẹn. Ye te mẹ rhie iwegbe mẹ, mẹ vbe ya gua ye ẹgẹn ọghe Ẹdo. Okhuo ne u fian khẹ mwẹ, lahọ rhie ẹtin mẹ ne I ya gbẹn ọnrẹn. Ghẹ sẹ mwẹ a ro Osanobua ne udazi. De agbọn ma vbe ho na mu sọe, wẹ rhie ẹtin ne ima ne ya sẹtin mu sọe, ọ wẹ ọ yan ẹtin, wẹ ọ yan ẹdẹ hia fẹẹrẹ. Emwi ne ima ru mwa na, ẹdẹ hia, ẹdẹ hia, ẹdẹ hia, ẹdẹ hia, ọghe Ẹdo, emwi ne u gie mwẹ ke ne ọ de mu vbe ẹdẹ agbọn ọghe ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Emwi ne ima ma emwa ẹre, Ẹdo na zẹ ru, Ẹdo na gbẹn ru, okha ọghe Ẹdo nọ ru, erhunmwu ọghe Ẹdo nọ ru, Bible ọghe Ẹdo nọ ru, iwaesu ọghe Ẹdo nọ ru. Ne ima ghi ru vbe emwa na, ẹdẹ hia, ẹdẹ hia, ẹdẹ hia, ẹdẹ hia, Osanobua ne u da zẹ, emwi ne u kpasẹ yọ mẹ o. Emwi ne u kpasẹ yọ mẹ o. Gie gha ọfumwegbe ne emwa ni ta ima, gie gha fiangbe ne emwa ni ta ima, gie gha tọnmwẹ ne emwa ni ta ima. Iran ya ru emwi, iran vbe ya ma emwi iran emwi, ne ọghe do vbe a tọnmwẹ, ne ọghe do vbe a mwẹ ọyẹn, ne ọghe do vbe a mu ose. Emwi Osanobua mwa. Ẹ gi ima gbọ kua, ẹ gi ima winna kua, lahọ rhie obọ ruẹ ma o. Ẹdẹ agbọn mwa hia fẹfẹfẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia bo khian o. Ẹna, ẹna. Ẹ khian wa su, I khian wa su ẹna. Iro ne rhie ma wa ẹre na. Edo Shepherds Forum. Edo Shepherds Forum, ọre uyẹngbe, uyẹngbe ne ima na guan rre na, ne ima bun gbọ na mieke na vbe a tọghe Ẹdo. Edo Shepherds Forum. Ẹhẹn. Ma miẹn ne I na tama uwa wẹ ne uwa ya piọn ẹn, wa ya piọn ẹn ghẹ subscribe, na wẹ ne uwa mu ẹve, ne uwa mu ẹve. Emwa na ẹre nọ, Edo Shepherds Forum. Emwa eso gbẹn ebe gun, iran wẹ iran ma rẹn eke ne a na miẹn subscribe ọghomwẹ, ẹre na khin o, Edo Shepherds Forum. U ghẹ gha rrie ughebu ọghe computer, u ya gbẹn yọ, u dẹghẹ vbene u gbẹn yọ na, edoshepherds.com. Wa i gbẹn yọ, uyẹngbe ọghe ima ọ do ladian wanna, ọ ladian wanna. Emwi ne ima re wa ru ne ekpia dee, ehia wa ladian. Ẹhẹn, wa miẹn eke ne iran gbẹn yi vbe wẹ subscribe. Uwẹ subscribe, ke ne iran gbẹn yi vbe wẹ ne u mu ẹve, ye obọ yọ ọghe emwi na, emwi ẹmwata nọ. U gele piọn ẹn subscribe. Wẹ i piọn ẹn, a wẹ ne u gbẹnnẹ iwẹn yọ, u gbẹnnẹ iwẹn yọ. Ẹhẹn, a i ha sa yọ o. A i ha sa yọ, a i yi igho ruẹ. Sokpan wẹ ya piọn ẹn, ọnii u ye obọ yọ ọghe ẹmwẹ ọghe Ẹdo na ta na, ọ ma. Ẹhẹn, ọ bun yọ, bun yọ. Wa gba okotọ, wa miẹn wẹ emwa eso bun ne ọ vbe ladian vbe egbe ne ima ru na, iran vbe a guan. Ọre ebo ne ọ re ọmwa nekhui nọ. Ọ zẹ guan, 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 guan. U ghi miẹn ọnrẹn, ẹ ghi vbe do gha guan. Uwẹ vbe ọ ghi si ẹre na ghi do gha guan. A ma i miẹn, ọ ma i do gha guan vbene ọ ka guan. Emwi ne ọ si ẹre wẹ, a ma miẹn ẹvbo ne ọ mu ẹn ve. A ma miẹn ẹvbo ne ọ mu ẹn ve ne ọ khare wẹ iran ye obọ yọ. Ẹhẹn, egbe i do wu ọmwa ni, rẹn ghẹ ẹvbo ne ọ mu ẹn ve, ibozẹghẹ, egbe i wọ ẹre. Ẹhẹn, ọ hẹ wẹ vbọ. Ọ ghi ma, ghi ma na hẹ wẹ, ọna ọghe Osanobua na khin. Ohan gia ka gha iwinna iwinna Osa. Ẹhẹn, Osanobua ọ yan ẹdẹ. Uki na na la na, ọ ikpẹdẹ eha uki na, uki na na la na, ọ ya gba ukpo eva ne ima i ke ru emwi na ru na. Uki na na la na, ọ ya gba ukpo eva ne a i ke ru emwi na ru na. Ẹhẹn, ebo guala arhuan arriasẹn ne a ya gele kha ghẹ ọ gele mwẹ ọyẹn ghe ọma ne a gha ruẹ. Arhuan arriasẹn ni ma ma he miẹn, ma ma he miẹn, ẹ i na tama uwa, ẹdẹ ya ni do guan, ma vbe tama uwa wẹ wa ya piọn ẹn, ye subscribe ni. Ẹhẹn, rhunmwuda ebo guala arhiẹn arriasẹn, a ke kha ghẹ ọma. Wa ya piọn ẹn o, wa vbe khama emọ kevbe amwẹ ne iran vbe ya piọn ẹn, ne ọ vbe ya bun yọ bun yọ. Ẹhẹn, deghẹ ebo ma ya guan mwa, ẹhẹn, a ghẹ a gualọ ẹvbo, rhunmwuda ẹvbo hia ne ọ rre do gha ghe ghughe, ọ wa bun. Emwa ya fẹ ne ọ ye ebo ru, iran vbe gualọ ẹvbo, iran vbe rinmwian ẹvbo na do piọn ẹn. Ẹo, rhunmwuda ẹvbo ne ọ do gha ghe ẹre, ẹvbo ne ọ danmwehọ, iran wa bun. A rhie asọn ọkpa ni i gualọ. A rhie asọn, a rhie asọn, vbe edẹn, vbe isẹn, ẹ i do dọghẹ mwẹ. Ọ ghi ma nọ na ọghe Ẹdo na, ebo Ẹdo danmwẹ ọ rhunmwuda iran hẹn Ẹdo. Ọ si ẹre ne ima na tama Ẹdo wẹ ne Ẹdo lahọ na ya piọn ẹn ghe subscribe ni. Wa gele ya piọn ẹn, ẹhẹn, ne ima rẹn wa winna kua. Deghẹ a ma i vbe rre do vbe odaro, wa rẹn ghe a ma miẹn, ọ ma gbe. Ẹhẹn, ọ ma gbe ifuẹn yọ, ọ si ẹre na ye hẹ wẹ vbọ. Ẹhẹn, iwẹ ni toto ẹre ma wa o, wa gele ya piọn ẹn o. Osanobua na gie ima winna kua o, isẹ. Osanobua ne ọ ghi do gha tọn mu yọ, tọn mu yọ o, isẹ. Ẹre na, ma iran wa su, ma iran wa su ẹre na, ma na erhunmwu nẹ, ma vbe werriegbe na erhunmwu. Emwi ne ọ khian wa agbọn bun gbe o. Iro ni rhie ma ekhara, ekhara ọghe Ẹdo ne ima gbẹn, ekhara ọghe Ẹdo, Ẹdo ọkpa ma khin. Eyalẹ Ekhuosa ne ovbi agha wa ọgbọnrẹn, vbe ọre ghe ebe na. Ekhara, ekhara ọghe Ẹdo, Ẹdo ọkpa ma khin. Ekhara a gbẹn yọ, ẹdẹ ya gbọnrẹn. A gha tie ekhara, ọmwẹ emwi ne ekhara vbe khin vbe iruẹmwi. A gha tie ekhara, ọ ka obọ da ehọ. Okha i gha rre uwẹ ẹre, erhe i gha rre uwẹ ẹre, itan i gha rre uwẹ ẹre, ihuan vbe gha rre uwẹ ẹre. Ọmwẹ emwi ne ekhara vbe ru ne ọmwa, ọmwa ọghọ ne ọ vbe rhie ne ọmwa, ọmwa orhiẹnrhiẹn ne ọ vbe rhie ne ọmwa. Ẹdo ma ya gbọn, Ẹdo ọkpa ma khin, ọghe ebo ne ọ rrọọ na khin. Edos are one. Edos are one. Ẹdo ọkpa ma khin. Eni gu gbẹn ebe na ọre wẹẹ, ma ne Ẹdo, ọ ye vbene ima i do aro mianmian egbe kherhe kherhe. Ẹhẹn, ma ne Ẹdo bun sẹ vbene ima ye na, sokpan ma ni bun ma rẹn, ma gha ro ma wẹ esan Ẹdo, iya, ma gha ro ma wẹ akoko Ẹdo, Ẹdo, a ro ọghọmwa Ẹdo, Ẹdo iran khin. Urhobo, Ẹdo iran khin. Itsekiri, Ẹdo iran khin. Eka, Ẹdo iran khin. Isoko, Ẹdo iran khin. Okpẹ, Ẹdo iran khin. Uzọn vbe rrọọ ne ọ re Ẹdo. Ivbi Ẹdo vbe rre eke ne uzọn ye vbe egbe Port Harcourt vbe odọ, ivbi Ẹdo iran khin. Esagiẹn Ẹdo ne iran gbe, ma i sẹtin gha ghe iran ghi Ẹdo. Ne a ghi rhie na, ẹvbo ne ima ye Nigeria, ọ gha khara kua, ọ gha khara kua, ọ gha khara kua, Ẹdo ghi si koko, Ẹdo ghi si koko, ẹgi ugbẹn ebe na. Wẹ Ẹdo ọkpa ma khin o, a miẹn Ẹdo ne Benin, a miẹn Ẹdo ne Esan, a miẹn Ẹdo ne Ọwan, a miẹn Ẹdo ne Esakọn, a miẹn Ẹdo ne Akoko Ẹdo, a miẹn Ẹdo ne Afẹma, a miẹn Ẹdo ne Ora, a miẹn Ẹdo ne Urhobo, Ẹdo ne Itsekiri, Ẹdo ne Eka, Ẹdo ne Uzọn, Ẹdo ọkpa ẹre ima khin. A gha tie ebe na ru kakabọ gbe ọko otọ ne u ya rẹn emwi ne a guan kan. A ghẹ i khulo iran kua vbe egbe. Ivbi Ẹdo iran khin o. Ivbi Ẹdo eso vbe ya rre Calabar vbe odọ, ne baba biẹlẹ ye odọ. Ẹdo ọkpa ma khin, esagiẹn ọkpa ẹre ima ya khin. Ọ gie ima da ehọ o. Ọ ye mwẹ uwẹ mwẹ ebe na, de uwa vbe dẹ ọ ma, de uwa ma vbe dẹ, wẹ dan ehọ vbe a tie ẹre. Edos are one. Ẹdo ọkpa ẹre ima khin. Today we are not preaching, we are reading the poetry. Edo poetry. Like, Edo poetry. Edo poetry. This book was written by the speaker. Edos are one. Edos are one. Edos are more than the people of Edo State. Edos are more than the people of Edo State. Edos are more than people in Benin City. Esan, they are also Edo. Akoko Edo, they are also Edos. Owan, they are also Edos. Afẹma, they are also Edos. Avbe rre evbare. Then Urhobo, they are also Edos. Itsekiri, they are also Edos. Eka, they are Edos. Uzon, they are also Edos. Okpe, they are also Edos. Some people will be surprised to hear what I'm saying, but it is a fact. All people who have Edo blood in them, they are Edos. All people who one time ago, 500 years ago, 1,000 years ago, were living in Edo Kingdom, and they migrated to Agbor, migrated to Asaba, migrated to Onitsha, migrated to Sapele, migrated to Warri, migrated to Isoko, migrated to Uzon, Ijaw. They are Edos. They have Edo blood. Therefore, they are Edo people. You hear me? Those people have Edo blood in them. They are Edos. There are some in Rivers State, beyond Port Harcourt. They are Edos. They are Edos. They have Edo blood. There are some Edos in Dahomey, in the Republic of Benin. They are Edos. Some in Togo, they are Edos. The way our country is going, if other people take their turn and leave, get out of the country, we Edos, we have to gather together. We Edos have to gather together. Please don't look at other people who are not Benin, that they are not Edos. That is not true at all. History tells us that we were one time together. Edos are one, one in origin, yet one in diversity. Okay? Edos are one, one in origin, yet one in diversity. Let all people who belong to the Edo kingdom of old believe and know that they are Edos. Let all people who were once in Midwestern Nigeria, they are all Edos. Those who have Edo blood beyond that region, they are all Edos. Please don't drive them away. They are Edos. Ẹdo ọkpa ma khin o, ivbi Ẹdo iran khin o, wa gia suẹn a si ẹkoko, Ẹdo, wa da họ, wa da họ o. Wa suẹn a si ẹkoko, wa suẹn a si ẹkoko, wa si ẹkoko, a ghẹ i kan iran fua. Ivbi Esan, ivbi Ọwan, ivbi Afẹma, ivbi Ora, ivbi Esakọn, ivbi Akoko Ẹdo, ivbi Ẹdo hia khin. Urhobo, Isẹkiri, Uzọn, Okpẹ, Isoko, ivbi Ẹdo hia khin. Esagiẹn do ọrhiangbe, esagiẹn do ọrhiangbe. Ọvbakọmwa ne ọ ghi mwẹ esagiẹn do vbe egbe ẹre, ivbi Ẹdo hia khin. Ẹvbo ima ne ma ye na tie Nigeria, ọ gha khara kua, Ẹdo vbe si koko. Dadẹ vbe ọ si koko. Dadẹ vbe ọ si koko, iran mu egbe nẹ. Iran hia mu egbe nẹ. Ma nẹ do khẹke ne ima vbe rẹn egbe, ne ima vbe si ẹkoko. Emwa ni suẹn ni rẹn na, wa ghẹ i kan iran fua vbe egbe. Ẹdo ma khin, Ẹdo ọkpa ma khin o. Ẹdo ọkpa ẹ i ma khin. Ẹ a gbẹn ye ebe na. Ọ yẹ vbe uwẹ mwẹ ebe na. Vbe ta ọghe na nẹ o. Wa wẹ ẹse o. Ẹre na, ekhara na ima tie, ọghe Ẹdo ọkpa ma khin. Ma ra ẹtin tie ya fo ẹre na, ma ra tie eke na vbe ẹtin tie sẹ vbọ, wa i kakabọ da ehọ, Ẹdo ọkpa ma khin, Edos are one. Ẹgie wẹ ehọ gbo, a miẹn emwi ne a ma miẹn agbọn na dẹ. Ọ bu ẹghẹ emwi nọkpa ne ọ si ẹvbo ni, ẹvbo ni ne Nigeria koko, ọghe dẹdẹ rhunmwuda ẹrọ. Rhunmwuda ehia mu egbe igbinna, iran ya kpa. Deghẹ iran na vbe kpa, ma nẹ do ma vbe khian ọghe ima, ma vbe mwẹ ẹvbo, ma vbe bun. Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima o, isẹ. Osanobua ne ọ rhie akugbe ne ima o, isẹ. Ọnii emwi ọkpa nọ i dekẹ ne ima i gualọ akugbe, akugbe, akugbe. Ẹdo ọkpa ma khin. Ẹgbe ne okaro, ne ebo tie chapter 1. Ẹgbe ne okaro. Ọkpa ẹre do khin vbe omuhẹn. Ọkpa ẹre do khin vbe omuhẹn gha dee. Ọkpa iran ye vbe khin vbe oghunghan. Ẹko gba okotọ ghe omuhẹn ọghe iran. Ighẹ ẹgẹn ọkpa Ẹdo hia ke ladian. Iran mwẹ adesẹ ne iran na gha sẹ ekhae. Iran ke do vbẹ rhunmwuda iran i mwẹ uwu. Emwa kpataki ne ọ ke ẹguae Osa na yi rre. Esese ese ọghe uniẹn ivbi ogie. Ko. Ogiso, ogie na gie ke iso ne orhọ rre. Uniẹn Ogiso ni karo, igie ọkpa yan ọgban, vbene okhẹdo ọghe omuhẹn agbọn khare. Uniẹn ọghe ẹwẹka, te uviẹn enigie ye tan khian. Ọba iyeva vbe gie nẹ, te a he ye tan khian. Ọnii ẹgbe ne okaro. Vbene okhẹdo khare, ivbi Ogiso ne Osa yi ke ẹrinmwi gha dee. Uniẹn eva ọ ghi do khian. Uniẹn ọghe Ogiso, egie ọkpa yan ọgban ọre vbe Ogiso. Ke ẹghẹ ne iran dee, uniẹn ẹwẹka na vbe ladian. Uviẹn ọghe ẹwẹka ọ ye tan khian do sẹ ẹdẹ nẹ. Ọba iyeva ọ ghi rhie gie vbe uniẹn ọghe ẹwẹka. Ma nẹ do, ma rẹn okhe ne egbe ima. Wa hia rẹn vbene ọ ya sunu hẹ, ẹdẹ ọ vbe a tokha ni. Wa hia vbe rẹn okha ọghe eka la dee na ne ovbi Ogiso. Ẹgbe ne ogieva. Igodo miẹn igodo ne ore Ẹdo. Igodo miẹn igodo ne a ghi tie ẹre Ẹdo, ne ọ rre adesẹ iya ne ọ lẹga Ẹdo, ne ọ re iyama ọghe arre ọghe Ẹdo. Ogieva ekẹn ne ọ lẹga ẹvbo China, ne ọ ye igba ẹnẹ tan sẹ ekẹn ọghe ẹvbo China. Ke use gha rrie usẹn, ke ọgbẹsẹ gha rrie udo vbe iyeke ọvia, ke urhokhuo Osa gha rrie ehọ, ke urhonigbe gha rrie urhomi, ya sẹ auchi kevbe ibilo vbe iyeke irua, ke oka vbe Sakpọnba, ya sẹ ẹvbo Okabua, Sugo, Sorogho, ya sẹ ọba gie ne unu amẹ, ghe Iguẹbẹn, ẹvbo Ohinmwi, Ọsọsọ, ya sẹ Agọnọbodẹ, kevbe Ọwan, Agbẹdẹ, Afuze, ni sikẹ owa na mianmian. Arriọba Ẹdo, ọ ya dekan Ida, Kwara, kevbe Jẹba. Oko ọghe Ẹdo Ekaladerhan, ọ tota ye uhẹ, vbe a suẹe gha rrie iwe. Ọ rhie ma iran ghi rẹn ọrọre okoro ne ovbi Ogiso Owodo. Ọghe uniẹn Ogiso Igodo. Ọna ye uhẹ khian Ile-Ife Idoduwa, ọghe Ogiso Owodo. Ẹmwata ne ọ rre okhẹdo ya sẹ ẹdẹ na khuẹ. Uwu Ẹdo ni a tie igodo migodo. Evba Ogiso na mu hẹn, ne ọ ye Isiagbọn ne ima nẹ do tie Ẹdo Isiagbọn, igodo migodo ni ọ na mu hẹn. Igodo migodo ni, ivbi Ẹdo ghi zẹ bunbun, ẹ i na vbe vẹ kua. Evba te ya desẹ, okiekie i rre na vbe vẹ kua. A rhie ẹvbo ọvbehe, a na rhie ẹvbo ọvbehe, a na rhie ẹvbo ọvbehe. Vbene iran biẹlẹ, eni iran ya bun yọ bun yọ. Okiekie i rre, a na do gba ẹvbo nọ bun, ya sẹ Sapele, ya sẹ Warri, ya sẹ Koko, ya sẹ iyọvbe ya fẹ. Ọnii ma rhie ma ghi iran ni ghi ye Ẹdo. Asuẹ ne iran hia ban, Ọwan, Afẹma, Esan, Urhobo, Itsekiri. Eke ne a wa ru Ẹdo na, a te gbe iya ho lẹga Ẹdo ni ẹghẹ nẹdẹ. Iya ne ọ lẹga Ẹdo, ọ na vbe a iya ma, ọ ghi iya ne ọ lẹga ẹvbo ebo na tie China. Ẹvbo ebo na tie China vbe mwẹ iya ne ọ lẹga ẹre. Sokpan ọghe Ẹdo, ọ na yi gba nẹ tan sẹ ọghe ẹvbo ebo China. Ẹvbo ebo China ni a wa, owa na bọlọ ẹga ẹre, iran wa dọlọ yi. Ọnii ọ ghi gbe otiti ne ebo, rhunmwuda agbọn ye otọ, a dọlọ yi. Vberriọ ọ ghi ma nẹ do ọ tan sẹ ọre, vbene emwi ye. Vbene ima nẹ do rẹn, Ẹdo ya sẹ uhẹ, evba ni Ekaladerhan ne ovbi Owodo, Ogiso Owodo, Ogiso Owodo, ọnii ọ ghi okiekie vbe ivbi Ogiso, ne ọ rhie ọba vbe ivbi Ogiso vbe Ẹdo. Uhẹ ni ẹre irẹn na tota, ọ na ke vbe ọba fi lẹga gbe. Ẹvbo ne irẹn do vba vba, irẹn na khama iran wẹẹ, irẹn ovbi Ogiso, Ogiso Owodo. Ọ na khama iran wẹẹ, Iso, Osanobua ke rhie erha irẹn rre Ogiso Igodo, Ogiso Igodo, ọnii Ogiso ne okaro. Ọ ghi sọ kere, ovbi ẹre irẹn khin. Iran na wẹẹ, ọ na wẹẹ, erriọ wa nọ. Iran do ivẹ lẹga ẹre, iran na do gha gae rhunmwuda ovbi ọba na khin. Irẹn ni ọ do biẹ, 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 ọ na do biẹ Ọranmiyan. Ẹghẹ ne Owodo ghi ya fi ya vbe Ẹdo, ọ ghi ye egbe yi vbe Ẹdo, a na wẹẹ ne a ya gualọ rre ighẹ Ekaladerhan. Iran do gualọ, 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 ẹre uwa ya, iran na do sẹ uhẹ. Eke ne irẹn dia dia ni, ne irẹn na tota na tie Ilaife. Ilaife rhunmwuda a tie agboghian ẹmwẹ. Idoduwa. Ẹdo na, Ẹdo na rinmwian na wẹẹ la gha dee o, do rhie Ogiso, erha ghi rrọọ. Ọ na rẹn wẹẹ ọ ma, ọ kpẹgbe nẹ. Eke ne irẹn ye na, ẹre na do duwa. Ẹre na do duwa. Ọ na gie ovbi ẹre na tie Ọranmiyan, ne ima nẹ do tie Ọmọnọyan. Ọ na wẹẹ ne ọ gha die Ẹdo, ne ọ do rhie gie. Wa hia rẹn ọkha ni, ọ na gele gha die Ẹdo do rhie gie. Ẹhẹn, ọ rre na, ọ na rhie, ọ na rẹn ovbi enogie ọghe Egọ. Ovbi enogie ọghe Egọ. Egẹ vbe uwu Ẹdo vba, vbe ọkpẹn Ẹdo vba. Ọmwa ne iran tie Ẹrinmwide. Ẹrinmwide. Ọnii ọ die Obiẹwẹka. Ẹghẹ ne irẹn na kpa vbe Ẹdo, ọ na ye ovbi ẹre ni wẹ ogie ye Ẹdo, ye ọba ye Ẹdo. Ma nẹ Ẹdo ne ima gha rẹn okhẹ Ẹdo. Ma nẹ Ẹdo ne ima gha to okhẹ Ẹdo. Ẹdẹ gbegbe. Ẹvbo ni na tie Ile Ifẹ, iran na ya khian Ile Ifẹ, Ile Ife ẹre nọ. Ekaladerhan wẹẹ irẹn do duwa, irẹn do duwa, ẹ do ni khin. Ẹvbo ni iran ye do fi ẹvbo rriẹ, iran wẹẹ Oduduwa, Oduduwa ẹre nọ. Iran wẹẹ erha iran, ẹrinmwi ọ ke rre, ẹrinmwi ọ ke rre, a na ye ọgiọ, a na do ya mu ẹto rre, evba nẹ na do a erha iran, erha ẹvbo iran ni hia fẹfẹfẹ. Vbene Ekaladerhan khama iran, wa nẹ do, ma nẹ do, wa gha tama iran wẹẹ, emwi ne Ekaladerhan khama iran, wẹẹ irẹn ọre ovbi Ogiso Owodo, ẹ i iran ghi mu go, iran na winna Oduduwa, Iso ke rre, erha iran gele gbọn ye ebian. Ẹdo nọ, Ẹdo nọ, ẹrẹghẹ mu ima miẹn ima otọ, isẹ, ẹrẹghẹ mu ima miẹn ima gie, isẹ. Ẹdo, Kevbe a ya sẹ ẹvbo ebo, ọ ba yan otọ. Ena hia na ta na, ọ rre okhẹ do, ma nẹ do ne ima ru ọre, ma vbe gua tae. Eke ne ima vbe a tọ ghi iran, ma nẹ do vbe a tọ ghi ima. A rhie emwi ma, ma i kala ọkua, ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, okiekie ẹre, ọ ye vbene ne ọmwa ghi mwẹ emwi. Ma nẹ do ne Osanobua wa ye gẹdẹgẹdẹ. Ne ọ rẹn ne egbe ke ẹrinmwi rre. Osanobua ne ọ gi ma rẹn ne egbe. Isẹ. Ẹgbẹ ne ogie ha. Ẹko a rhan ototọ kherhe kherhe. Ne ọ họn tama ne ọ ma họn. Ẹgbẹ ne ogie ha. Arriọba Odeyan. Arriọba Odeyan, Arriọba ne ọghe Ẹdo, Odeyan Arriọba vbe hia fẹ. Arriọba Odeyan. Arriọba Ẹdo, Odeyan ọwọ, Odeyan ifọn, kevbe ẹvbo Igbo. Ọ ye ohan mu kha yan oboro, umunede, kevbe ughele. Eko ne Lagos, iran ọ bu ẹre, iran na hẹ ẹre ni. Eko ne iyokhuo na rọkhọ eban, ọ khian otiti wa do ghe. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Igodo migodo ne ọ re ẹvbo, ọ ma gu ivbi Ẹdo hia. Arriasẹn na vẹ kua, rẹn igiogbe rre, gha rrie uwu Africa, ya sẹ ẹvbo na tie Congo Brazzaville. Odọ, ẹwae ogidigan ne ẹbẹbo, ne a ma miẹn ne ọ sẹtin okuo ẹre, vbe ukpo arriasẹn nẹdẹ. Odọ, ọ na ba mu ozo ye otọ, vbe iyama, ọ gha khọn miẹn otọ. Eso rre dahọ mẹ, rẹn do ne ọ rhie egbe obọ ẹre. Ne I ka rre Ghana, Sierra Leone ra Gambia. Esipeni wa dẹ ukọ ọghe Ẹdo yi vbe ẹvbo iran, vbe ẹghẹ iyerriọ, ivbi Ẹdo, ivbi eni, ivbi Ẹdo ọghe ne ọ rre ẹvbo ni kẹghẹ ni gha dee, iran ghi vbo nian ẹdẹnẹ. Rhunmwuda ọnii, ọba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo vbene ima nẹ do khare. Ọ wẹ Arriọba Ẹdo ọghe Odeyan nọ, Arriọba Ẹdo kpọlọ sẹ vberriọ, Odeyan ẹvbo ne lẹga hia fẹ. Ifọn ọwọ ya sẹ ẹvbo Igbo, ya sẹ ughele, oboro, ọnii ma i tie agbọ, oboro, umunede, ya sẹ ughele. Ma ne ebo vba rẹn ọnii, ẹmwata nọ. Na i tie Lagos na, Lagos, Lagos. Eko gha nọ, ne ivbi iyokhuo na rọkhọ eban, vbe ẹbọ ba gha rrie okuo. Okuo ne ọ ya sẹ Ghana, ya gberra Ghana. Evba ne iran na rọkhọ eban, Eko. Wa rẹn ne emwa ni rre evba, iran khama wẹ Eko, Lagos, Eko wa re Lagos, Eko, eka na hẹ wẹ. Eka na rọkhọ eban, a na viọ evbare rre, a do rri evbare, a vbe sẹ eso ye evba, a vbe viọ evba, a vbe ra viọ ye evba. Emwa ne ọ khọn kuo lele ọmwa, iran vbe rhie mudia evba, iran vbe hẹ wẹ. Okiekie ghi rria na wa sẹ evba so a ye evba vbe ọguọmwadia. Ọnii ọre Eko. Ọba ghe Lagos, ọ tama ima, ọkpọkpa vbe ukhiọnmwẹ ne ọ gberra gha dee wẹ Eko Ẹdo yan rẹn. Rhunmwuda, adesẹ Ẹdo, Ẹdo na, I tie ẹre Ẹdo na, igodo mẹ igodo, ọ ma wa gu ẹvbo hia. Ẹ i eso na ghi vẹ kua gha rrie iyọ ọvbehe. Ẹhẹn, iran vẹ kua gha rrie ọvbehe, iran na vbe computer vbe kene iran yo. Ọ gu ẹre wẹ ẹvbo na tie Congo Brazzaville. Otọ ne emwa nẹkhin. Ọba ẹwae ne ogidigan, ẹbẹbo, irẹn so dọ. Ọ sẹ odọ, ọ na mu ozo ọghẹe, ọ na ba ẹre ye otọ vbe iyama, ọ na ba ẹre ye otọ vbe iyama, ọ na ba ẹre ye otọ vbe iyama, vbe iyama, vbe iyama. Vbe Congo Brazzaville. Ukpariẹ asẹ ne ọ gberra ọghe nẹdẹ a kha na. Ivbi Ẹdo eso, iran gha rrie ẹvbo na tie Dahomey, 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 ọkakuo ọghe ọba ne a ya khọn kuo khian, ọkakuo ni na gha re Dahomey, ovbi esan nọ, Dahomey, Dahomey. Irẹn ghi sẹ ẹvbo a ye evba sẹ ọguọmwadia ye evba, na gha tie egbe iran Dahomey, Dahomey, Dahomey nọ, Dahomey, Dahomey. Okiekie i rre emwi ne ọ ma ikpẹgbe, odẹ ikpe iye ne ọ gberra iran na wẹ, iran Dahomey, iran wẹ iran Ẹdo Benin. A na do gha tie ẹvbo ni Benin, do sẹ banbanna, Benin a ye tie ẹre. Enọwanrẹn ọghe ẹvbo ni na tie ẹre Iyadẹma, ọ Iyadẹma, ọ rhie do ni obọ vbe ẹguae, ẹghẹ ma na rhie ibiẹka vbe odẹ ikpe iye eva ne ọ gberra, do ni obọ, rhunmwuda irẹn rẹn ighẹ Ẹdo ọ yan ẹvbo ni ye. Erriọ aro emwi. Eso lẹ, ivbi Ẹdo eso gha rrie Ghana, Sierra Leone, ka sẹ Gambia. Ẹdo 1408, Ẹdo vbe gie emwa eso gha rrie ẹvbo na tie Spain, ọghe ẹvbo ebo. Ne iran wẹ iran do vbe odọ. Rhunmwuda eni vbe ta ẹmwẹ Ẹdo ne ọ ma sẹ owa. Eni ma i werriegbe wa rre, ivbi Ẹdo vbe rre Spain. Ima na ta wẹ Ẹdo, ọba ọ yan otọ, ke Ẹdo ya sẹ ẹvbo ebo. Ẹgbe ne ogie nẹ, a ma miẹn Ẹdo, a i miẹn Nigeria. Ọna ne rhie mwẹ gbe. A ma miẹn Ẹdo, a i miẹn Nigeria. Dahọ. A ma miẹn Ẹdo, a i miẹn Nigeria. Rhunmwuda, a khọn Ẹdo nẹ, a ke bu Nigeria. Vbe iyeke ebo Britain do khọn Ẹdo, wẹ miẹn ẹfe, ẹfe emwi ose, ẹfe owinna, ẹfe ọghe evba maẹn, ẹfe ọghe evba sae, kevbe orhu ọghe eni. Ena iran ghi khian Naza vbe uhunmwu otagbọn hia. Ọnii ọ ghi kha uyi Ẹdo vbe uhunmwu otagbọn hia. Arriọba Ẹdo ọkpa ọ mudia khọn Okuebo. Ọ na fian egbe vbe obọ iran, ọ na gbe okuo ye iran egbe. Vbe okuo ọba ban ma sẹtin gbe egie ne ọ rre Ẹdo. Egie ọ gha re sẹ egbe rae, ne ẹmwẹ ọfomwẹ ọghe Ẹdo. Vbe a ghi mu ọmọ igbadigbade gha rrie Calabar, ọ na vbe mu Arriọba Ẹdo ya sẹ Calabar. Wa kue da ehọ. A ma miẹn Ẹdo, a miẹn Nigeria. Ẹghẹ ne ebo na ho ne iran mu Nigeria si koko, ọ ma gba ẹre. Iran ni rre otọ ihan, e na khian iran. Iran ni rre otọ Ọlarowẹn, e na khian iran. Iran ni rre otọ Owota, iran na khian iran. Iran gha ho ne iran si koko, ọ ma gba ẹre. Rhunmwuda Arriọba Ẹdo ọ bu mudia gadangbe iran, gadangbe iran. Ọ ma sẹtin ru ẹghẹ ẹre. Ẹghẹ ne ebo ya mu okuo rrie na, rrie Ẹdo, ukpo ne iran tie 1897. Ọ si kpẹn na khọn okuo rrie o. Obọ iran ghi do otọ, iran do khẹ Ẹdo, do mu Ẹdo miẹn ẹfe ne ọ mwẹ. De ẹfe ne ima mwẹ, ẹfe ọghe emwi ose, emwi ose, emwi ne ọ mu ose, emwi ne ọ mu ose, emwi ne ọ mu ose, yẹn wana, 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 wana. Ẹfe ọghe emwi owinna, ma gha rẹn ne ebo kere, emwi owinna. Ẹfe ọghe evba maẹn, emwi ne a maẹn, ne ebo tie sculptor. Wa sẹ ukpẹn sokpọba, eke ne Idubọ, baba ni Idubọ na be gedege ye evba. Ọ be owu luma kẹkẹ vbe ye evba. Owa ni, emwi ne a ma, emwi ne a ma, emwi ne a ma, ọrọ, emwi ne Ẹdo guẹ ne Osanobua ya wu Ẹdo. Evba ma, evba sa, iguẹn ọmọ, iguẹn ọmọ, igun ọghe ọmọ, iran ọsẹ ọmọ. Kevbe orhu eni, orhu ọghe eni, eni, orhu, igho ọghe eni ni, ne ọ ye gọkọgọkọ ni, orhu nọ, Ẹdo gha mwẹ ọnrẹn, Ẹdo gha mwẹ ọnrẹn, ọ sakua, ọ sakua. Rhunmwuda Ẹdo gha mwẹ ne a tie ọgbeni, emwa ne ọ gbeni, agbeni ne ọ ba, rhọkpa gbeni ne ọ rriọe. Eni ebo do mu ima ma ẹre, a na mu a rrie aza ọghe iran vbe ẹvbo ebo. Eke ne iran tan ye baba aza ọghe iran vbe ẹvbo ebo, emwa hia na do gha kpeghe ẹre, viọ obọ ghe odieke kpeghe ẹre. Eni ọghe ka ru ye ọghe Ẹdo vbe ẹvbo ebo. Obọ ghi do otọ, vbene I khare ban, ọ do otọ ọghe okuo ni, obọ ghi do otọ vbe a i mu ọmọ, a na mu iran rrie Calabar. Eke ne ọ ba ye, ẹ gie vbe ye. Ọba ima na vbe mu arriọba Ẹdo vbe gha rrie Calabar. Etin ima iran ye rre odọ, ẹvbo na tie Calabar ni. A mu egbe na ya gbọẹn, na ya gbọẹn, na ya ye orhue na ya fẹfẹfẹ. A rhie ibiẹka eha nẹ, ke ibiẹka eha a rhie eke nẹ, eke ne ọmọ ne ọ ba ivbiẹ, eke ne owa ne ọ vbiẹ, ẹguae ni a dẹgbe bọ. Ọ ye wanna wanna. Ibiẹka eha, ibiẹka eha khian, a wa gbọẹn, a wa rhie ekota ruẹ, a viẹ, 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 kẹvbe viẹ, obọ eva, ọ nọ la rẹn, ọ na otọ Ẹdo. Erriọ khẹke ne ima ruẹ, ma nẹ Ẹdo. Ọ ma vbe ruẹ ne ima. Ebo i do gha ghẹ ẹre, iran do gha yin unu uan, a do gha ye ogho la owa. Emwi ne iran te wu ne iran rhia, ọ ma gba ẹre. Rhunmwuda iran wẹ ne iran gbe egie ọghe Ẹdo, egie Ẹdo ma gba ẹre, ọ ma gia gbe. Vbọ zẹ? A i tin ta emwi ne ọ siẹ. Emwi ne ọ ziẹn na ma na sẹtin gbe egie Ẹdo, ọre wẹ egie ọghe a i sẹ egbe ra. Primogeniture, primogeniture, egie ọghe a i sẹ egbe ra. Ovbi ọba, ovbi ọba, ovbi ọba, ivbi ọba, ovbi ọba, ivbi ọba, ovbi ọba, ivbi ọba, ovbi ọba, ivbi ọba. Kegbe wẹ ka gha dee, iye eva ẹre nọ na nian. Ọba ẹre wa ẹre na, ọ ya gba vbe iye eva. Iye eva ẹre nọ. Ọghe ogiso ọkpa yan gban. Ọ rhie ọkpa yan gban ya rhie ba iye eva. Inu ni khin. 31 plus 40. Ọnii 71. Inu ni khin vbe Ẹdo. Ihinrọn ọkẹrẹ, ọ i kẹ ne ọ ya gba vbe iye nẹ. Inu ọba ne ọ rhie ọba vbe Ẹdo. Ihinrọn ọ i kẹ ne ọ gba vbe iye nẹ. Ọna ghẹ do. Ọna ghẹ do na wẹ erha mwẹ. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ gbe ne imẹ na lẹ Ẹdo rre. Eo! Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ gbe imẹ na lẹ Ẹdo rre. Ẹgbẹe ne ogie isẹn, ne ogie isẹn, arre ne ọ zẹ inian, arre Ẹdo ọ zẹ inian, ukpo wọ iran ọ gia dẹghe. I kha yan ẹvbo ọghe iran ne Ẹdo, ọre ọmọ ne ọba, okoro kevbe enigie. Egie ne a re ke ẹrinmwi rre vbene Osa khare. Iwu ọre ama ne a ya rẹn iran. Ighẹ ivbi Ẹdo iran yọ viẹn. Ko, ẹmwata etẹbitẹ ne a sa ya ma vbe okha ọghe iran. Wẹ ghe uviẹn ọghe ukhu ne iran tuẹ, ẹhẹn, ke ọkpa sẹ nọkpa, ọ ye vbe ọkpa, ẹhẹn. Ke ikuarre kevbe evbare ra ihan egbe eban. Ke ọghe eni ke iku ọghe rre vbe ehia khegbe. Deghẹ a ma ye orọnmwẹ ọghe Ẹdo khegbe vbe ọkpa, a ye ugiọmọ ivbi ẹvbo khegbe vbe ọkpa. Hi, gha wẹ ivbi Ẹdo, ma khe gbe vbe emwi hia yi. Adọn, u ghe Ẹdo Benin, Ẹdo Esan, Ẹdo ne Eka, Ẹdo ne Ora, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Asakọn, Ẹdo ne Akoko Ẹdo. U ghe irhiẹ Isoko, Okpẹ, Urhobo, Ishakiri, Uzọn, ehia khegbe. Otu ni kiekie tie na, iran vbe yerre wẹẹ, Ẹdo iran khin vbe omuhẹn gha dee. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Emwi a rre, ọnii ọre a rre. Emwi a rre, ọghe Ẹdo te ọ zinian, akpawẹ ma zinian, vbene ebo ghi re usẹ, vbene ivbi ẹvbo vbe re usẹ, a ghẹ i dẹdẹ ye emwi ọkpa rre, a ghẹ i tue la gie esan, a ghẹ i tue la vbiẹ eze, ẹghẹ na. A rre ọghe Ẹdo ọ zinian. Vbene ima ya kha yan ru, a miẹn ọmọ ne ọ ba miẹn oku, a do miẹn enigie. Iwu ne Ẹdo sẹ, ọ na ya rẹn ivbi Ẹdo na khin, iwu ne iran sẹ ye egbe, ne ẹvbo i sẹ ye ukpọn na, egbe a sẹ yi. A ya rẹn ivbi Ẹdo, ghi iran ye ọviẹn, ẹghẹ ne a na viẹ ẹvbo ye ọviẹn, do ẹvbo mu ye ọviẹn, iran do ẹvbo mu, ẹghẹ ẹre, ọvbọvbẹ iwu, ovbi Ẹdo na khin, ọ gie gberra, ovbi Ẹdo na khin, ena ye iran ye ọviẹn. Ne ima sẹ ye ukpọn na. Ẹmwata ghi tẹ ẹbitẹ, ọ rhu okha ghi ma nẹ Ẹdo. Ma hia nẹ Ẹdo, ima wa khegbe vbe emwi hia, evbare o, ukpọn o, orọnmwẹ o, eni ne ima khuẹnniẹn, ukhu ne ima tuẹ. Ẹhẹn. Ọmwa na wẹ ivbi Ẹdo iran ma khegbe vbe emwi hia, ọ kakabọ ghẹ ẹre ghẹ. Ke Ẹdo, Ẹdo Benin, Esan, Eka, Ora, Ọwan, Esakọn, Akoko Ẹdo, ivbi Isoko, ivbi Okpẹ, Urhobo, Ishakiri, Uzọn, ehia khegbe. Ma ya fi egbe idọn. Avbe Isoko vbe Okpẹ vbe Urhobo vbe Ishakiri, iran vbe rẹn wẹ Ẹdo iran kere. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa ye vbe nọ vbe ukhunmwu. Eo! Ọ ma he fo. Ẹgbẹe ne ogie ehan, ehan. Erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye ne a miẹn vbe Ẹdo. Erha vbe iye ọghe Ẹdo. Evbibiẹ-emọ ni sẹ ẹre. Orhirhi, ẹ i iran ya ma emwi ikpia kevbe emwi ikhuo emwi. Evba ru kevbe elawa agbọn ne ọ gbae. Ka wa kevbe a i danmwẹ, ne a gha ye mu ohan lele vbe ẹkuata, ne ọ ye umamwa agbọn zẹ osẹe ne ọmwa ẹmwata. Ko, evba ya ru emwi, ọ bun sẹ evba gha ru. Ke ekhọe, ke ẹwaẹn, ke orhiọn ọghe ọna ghi nọ. Iye. Ẹ i iran ya rhie egbe ma vbe emwi hia fẹ ọghe ẹmwẹ ma ru. Vbe igbugbo, vbe iduokhua, vbe owinna, kevbe iduẹki. Isẹ ọghe ẹmwẹ, ọbo ọghe ukhunmwu, ikaemwi kevbe ohuẹ. Ya sẹ egbe ilẹ mẹ ne ọ gbẹguẹ, ọ gbe ehẹn ra ogie ohẹn vbe ogamwẹ. Ena hia fẹ evbibiẹ-emọ ọghe Ẹdo, wa họn, a ya ma emọ emwi. Vbene na sẹ na, vbene ọ bu sẹ na, a na wẹ iwinna i rre Ẹdo, iwinna i rre Ẹdo, a tama iwinna i rre Ẹdo. Ena hia fẹ, ena iwinna. Wẹ ghẹ ugbo na gbe, okhua na do, owinna nọ kan wa, nọ lọ erhan, ikaemwi emwa ne ka rhan, ka rhan, kevbe ohuẹ, osisi na fi, ilẹ mẹ ne ọ gbẹguẹ, ọ gbe ehẹn, ogie ohẹn vbe Osa, ugbọ ima na. Emwi ne baba kevbe yeye ya ma emwi iran emwi vbe otọ Ẹdo, ẹre nọ. Ẹdo wa biẹ ọmọ mu fi ẹvbo, ne ọ khian, ne ọ kpie ẹga khian. O, a ma mu emwi. A miẹn ovbi Ẹdo ne ọ ma mwẹ emwi ọkpa ne erha vbe iye khare wẹ ọna ọ ru. Agbọn ebo na vbe do si ẹdẹ na wa khian ọghẹ, ẹ i rriọ, ẹghẹ ne ẹdẹ ne dẹ, ọmọ gha wan dee, erha vbe iye iran tie ẹre tota, wẹ de emwi ne u khian ruẹ ne a ma ruẹn re. Gelegele, iran gha sa yọ, a ya ma ọmọ ni emwi, vbene I wa talọ ọmọ, ghughan ghughan. Ugbo na gbe ni, ọnii ọ wa ro okaro, otọ ne erha na mu ugbo, erha na yo na mu ugbo, ọ wuẹ nọ, ọ wuẹ nọ, ọ ghe wuẹ nọ, ọ ghe ọmigwu wuẹ nọ, ọ ghe iyẹ wuẹ nọ, ọ ghe iyẹnyẹn wuẹ nọ, ọ ghe sakpa ighede nọ, ẹ ya mu khian, emwi ne erha sa ye otọ. He! He! Ẹgbe ne Ogihiọn, ọna ne okiekie vbọ. Ẹgbe ne Ogihiọn, chapter 7. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe, wa i da ehọ. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Otọ Ẹdo ne Osa na yi fiangbe. De emwi ne ghi mwẹ ne ọ gha ye suan yi? Ko, evbare kpọe, okperhan bun ọviẹviẹ, uho, emikpẹ ọghe erhan, emwiokọ kevbe ẹvbiotọ. Koke kẹzẹ, ehia mwẹ a gba. Vbe ughọtọn, ghe oke na la ubode, ne ẹrinmwi na gbe okele. Ghe ughọtọn, ghe ẹzẹ ne mimi kpọ, ne ẹrinmwi la ye owa, ọ sẹghẹ. A gha gba okotọ ke emwi ne ima mwẹ, Ẹdo gha sẹtin gba ẹre uhunmwu otọ ẹvbo hia, vbene Nigeria ye. Ọ ghẹ i te ya fo nẹ vbene ọ ye etẹn mwẹ ne ivbi ẹvbo. Emwi ọkpa ọ kẹ yi ne ọ gba ne ima. Akugbe, akugbe, akugbe ne Ẹdo kugbe. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn, ọkpa iran ye vbe khin vbe oghungha. Isẹ. Osanobua fiangbe otọ Ẹdo, emwi ọkpa rrọọ ne ẹmwẹ ne ọ ya suan yi. Evbare nọ, okpia nọ, ẹvbiotọ nọ, emwi ọkpa, emikpẹ, erha nọ mwẹ emikpẹ, uho, uho, uho ne a i tie araba, a i tie araba ne a mu ye ẹvbo ebo, ọnii uho, Ẹdo rẹn. That's ẹvbiotọ, ẹvbiotọ ni petroleum. I na ya zanzan ototọ ẹre miẹn vbe uwu yẹn gbe na tie computer, internet, I na ya zanzan ototọ ẹre miẹn. Ẹdẹ ẹvbiotọ ni ọkpa ẹre ọ rre otọ Ẹdo. Hey! Do ma he họn ni werriegbe ta. Ẹdẹdẹ ẹvbiotọ, ẹvbiotọ petroleum ọkpa ẹre ọ rre otọ Ẹdo. Wẹ vbe gha khian, wẹ vbe gha khian ya gualọ, na tie internet. U ya gualọ wẹ mineral, emwi ne Osanobua ya ru Ẹdo ne ọ rre uwu otọ. U gualọ ọsisẹn. Ẹvbiotọ ọkpa ẹkan nọ vbọ. De emwi ne ima ghi mwẹ? Koke kevbe ukpoghodo, kẹ ẹzẹ, ma ru ma rhie ẹvbo ebo, a na wẹ, okẹho a ghi yo, ma miẹn emwi ne ọ sunu dẹrriọ. A na wẹ okẹho iran ghi ye ẹvbo ebo, wa ma họn. Iran ma ye suẹn, iran ma ye suẹn a tin nian, okẹho ne ọ tin, ne a la ye ẹvbo ebo. Ọ gha de vberriọ, ma nẹ do, ma mwẹ eke ne a la ye do, ẹzẹ, ẹzẹ olokun. Ẹzẹ olokun gha la ye ẹvbo ebo, ẹghẹ ne okaro, a ke do miẹn wẹ okẹho rre. Ii. Ẹvbo hia mwẹ ọnrẹn, ma wa mwẹ ọnrẹn. Kẹkẹ wọn, gelegele emwa na, ya sẹ koko, otọ Ẹdo na wa la ẹzẹ olokun, na la ya ladian vbe ẹvbo ebo. Deghẹ iha mu khian, deghẹ ivin na sẹ a mu khian, deghẹ iyan a mu khian, deghẹ ọghẹdẹ a mu khian, a vbe mu ẹsẹ ẹvbo ebo. De emwi ne ima mwẹ, ma ya suan yi, ẹrọ. Ọ ma vbe rhie mu yọnyọn ọmwa wẹ, erriọ Nigeria, ọ mu yọnyọn ọmwa. Oghe, a i gian ghi mu yọnyọn ọmwa, ma mwẹ emwi hia fẹfẹfẹ. Wa sẹ uwẹ ọtọn, u do sẹ oke na lubode, ne ẹrinmwi na gbe okele. Wa sẹ uwẹ ọtọn, u do sẹ ẹdẹ ne ẹrinmwi bọ, ne ẹrinmwi la ye owa. Iya, ọ na de vberriọ, a na do ke emwi na mwẹ, ma ẹtin gba uhunmwu otọ ẹvbo. Uhunmwu otọ ẹvbo, ẹyọ ni kha, ene Nigeria rriọ ne uhunmwu otọ ẹvbo. Ma ne do wa sẹtin koko ẹvbo, ma sẹtin koko egbe ima, ọ ghi ma si ima. A ghi rhie na, ne uwa mu egbe, ẹ i fia uwa. Evba na ghi rhie na, ye da dọghẹ te ne egbe ẹre, Ẹdo vbe te ne egbe ẹre, ma vbe te ne egbe ima. De emwi ne ima mwẹ yi? De emwi ne ima mwẹ, de emwi ne ebo mwẹ ne ima mwẹ? De emwi ne ivbi Nigeria vbe mwẹ ne ima mwẹ? Ma vbe. Wa gia mu ẹkpe ne egbe ima fua o. Wa ghẹ gia ghi mu ẹkpe ne egbe ima fua. Ẹdo. Wa ghẹ gia mu ẹkpe ne egbe ima fua. Emwi ọkpa kan ọvbọ kẹ yi ne ima. Emwi ne iran tie akugbe, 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 ne Ẹdo kugbe, ne ima gha mwẹ ẹtin, ilẹkẹtin, ne a ya gba ọghe egbe ima vbe a gba ọghe ne ọ lẹga ima. Nọyaẹnmwa Osanobua, uwẹ ẹse ye ẹdẹ nẹ, u na wẹ ne ima gba ọghe odieke, ma ghe eke ma ke dee. Ma gele gba ọghe odieke, a gha ghi ye eke orhiọnmwọ, a na ghi ye eke ọvia, a na ghi ye eke ọgba, a ghi ru ẹdo. A ya ghe Uromi, a ya ghe Ibilo, a ya ghe Afuze, a ya ghe Sapẹlẹ, a ya ghe Ẹku, a ya ghe Orerokpẹ, a ya ghe Isoko, a ya ghe ẹvbo Uzọn, ya sẹ Port Harcourt, ivbi Ẹdo vẹ kuo wẹ vbo. Osanobua wẹ ọre ne ima. Vbene urhie ne ima sẹ, ima vbe yan. Ọ ma sẹtin iran mwẹ yan emwi kemwi ne u ma rhie nẹ. Lahọ wo, emwi ne u ya wu ima, ẹ gie ẹvẹ si ima rae. Oghodua ne ogie, rhan ma ro, rhan ma orhiọn ne ima ya dẹghe odẹ. U ye ẹfe wu ima nẹ, u ye emwa ne bun wu ima nẹ. Ẹ gie ima ghi khulo iran kua vbe egbe, ẹ gie ima ghi wan iran kua vbe egbe, ẹ gie ima ghi mu ohu iran, gie ima gha si iran ke egbe, gie ima gha hu ẹmwẹ iran, gie ọghẹe do gha tọntọn rre, gie ọghẹe do gha si koko, gie ọghẹe do gha maa, gie ọghẹe do gha ye Ẹdo, gie ọghẹe do gha kọnkọn rre, gie ọghẹe do gha ye Ẹdo. Afiangbe ne u mu ne ima, ẹ gie ima mu fua o, Osanobua ne ogie. A ghi ya re, a ghi ya re, a ghi ya re, ẹmwẹ ne I ta na, gie la ekhọe ghe ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, eke ne iran sẹ, eke ne iran rhan mwẹ. Ke ivbi Ẹdo ne ọ rre owa, ke ivbi Ẹdo ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹmwẹ ne I ta na, gie la ekhọe ghe enigie hia fẹfẹfẹ, eke ne iran sẹ, eke ne iran rhan mwẹ. Ẹmwẹ ne I ta na, gie la ekhọe ghe ivbi Ẹdo ne ediọn were, ọ ghi do gha rre ẹvbo. Ẹmwẹ ne I ta na, gie la ekhọe ghe avbe ekhaẹmwẹ ni rre ẹguaba. Ẹmwẹ ne I ta na, tobọ ẹta mẹ ọba nẹ do, ọba ẹwae. Uwẹ sẹ Osanobua, u yi gu ẹguae ima o, ẹ gie agbọn gu ima miẹn otọ ne u mu ne ima, ẹ gie agbọn khẹn ima mu otan, Oghodua ne ogie, iyobọ ma, afiangbe ma, ẹdẹhia, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, a tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ yi ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia ko yọ o, ẹvbo ni rre, idẹghe uwa hia, idẹghe uwa hia, wa bo khian, wa ru ẹse, ikpọnmwẹ uwa hia. Ẹghẹ ne uwa vbe do ya rre, do ya da ehọ na, Osanobua ne ọ fiangbe ne uwa. Emwi hia gha ma ne uwa, odẹ gha ma ne uwa, owa gha ma ne uwa, emọ gha ma ne uwa, amwẹ gha ma ne uwa. Ẹdo gha tọntọn rre. Ẹghẹ uwa, wa i rre agbọn na, Ẹdo a na ma. Ne ọ gia gha ta wa rre usun ne ọ ma Ẹdo. Ẹmwẹ Ẹdo te ọ gha bọ, ọ gha bọ ne ima. Ikpọnmwẹ uwa hia o. Iye nọkhua, idẹghe ruẹ o, ladian esan o. Ke iye nọkhua, wa tọ kpẹre, wa tọ ne ima ga. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ikpọnmwẹ uwa hia. O, ẹmwẹ uwa wa da mwẹ. Ya piọn ẹn ghe share. Kene iran gbẹn sẹ ne ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, eke ne iran rhie ye, ne ọ ghi rre okun uwẹ na, okun ọwẹ na, iran vbe a họn ẹmwẹ ne a ta ẹre na. Ya piọn ẹre na tie subscribe, wẹ u ye obọ gie ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo ọ wẹ, ọ vbe ọghe imẹ, u ye obọ yọ, na vbe a kpẹre, na vbe a guan rẹn, ẹhẹn. Do ma piọn ẹre, ọnii u ma ye obọ yọ. Ẹ gia do ke ima fua, ye ne ọ ma i mu sẹ. Ma winna ka asọn kevbe avan, wa gie ẹmwẹ ohu o. Wa ya piọn subscribe, ghe ke na na piọn. Edo Shepherds Forum, u wa rhie computer, e computer internet, u ya gbọn yọ Edo Shepherds Forum. Ọ i ladian wanna, wanna, wanna. U ma vbe gbọn ni, u vbe gbọn na, edoshepherds.com. www.edoshepherds.com. U gbọn ye computer. Wa gbọn ye computer, ehia wa ladian wanna, wanna, wanna. Emwi ne imẹ gbẹnnẹ ye evba, ọnii sẹ, ọ sẹ na ye evba, vbene a rhie evbare. Vbene imẹ gbẹnnẹ ye evba. Wẹ i sẹ uwẹ do ghe eke na tie YouTube. YouTube ni, ne ima wa ta kẹghẹ ne iran de hia rre uwu YouTube ni. U la YouTube ni, u ya ghe ọghe ima, ọ miẹn ke a gha wa na vba ye ovba rre evba. U piọn subscribe, ọ rre evba, subscribe, u piọn rẹn, gbẹnnẹ ruẹn yọ. A yi igho wẹ o, a yi igho wẹ, a yi igho wẹ, a yi igho wẹ, a ha sa re. Piọn rẹn ghe subscribe. Wẹ ne ovbuẹ vbe piọn rẹn, wẹ ne ọvbokhan ruẹn vbe piọn rẹn, wẹ ne ọdafẹn ruẹn vbe piọn rẹn. Ne ọ bun yọ, bun yọ ghi ma nẹ do. E na tie 1000 ne ebo gualọ, ma ma ye sọ. Ọ ghi vbe ọvbo hia nọ zẹ ebo, ya talọ emine, mine, mine ne iran talọ, e ya gberra thousand, thousand, thousand. Rhunmwuda emwa ne hẹn do iran diọ ghi ma na. Rhunmwuda ọnii emwa ne do, wa gi ma vbe piọn rẹn ghe subscribe nẹ, na miẹn kere miẹn thousand na gualọ. Uki na, uki ne ọ gie ehan vbe ukpo, ọ gba vbe ukpo eva ne ima i ke ru emwi na ru na. Werriegbe tae, uki na, uki June, uki ne ọ gie ehan vbe ukpo, ọ ya gba ukpo eva ne a i ke ru emwi na ru na. Wa ye obọ yọ na miẹn a ru ẹkhian o, Osanobua na gie fo, isẹ. Osanobua na gie kpe fuẹn, isẹ. Osanobua na gie dibu, isẹ. Osanobua na gie iyẹkẹ, isẹ. Ẹdo, ni obọ uwa, ni obọ ne uwa. Ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye do, ọ wẹ etẹn ni ikpia do, ọ wẹ etẹn ni ikhuo do, uwa gha ma vbe agbọn, iyare, iyare, iyare. Ebo wẹ, bye bye.